Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba kria liña solidária atu atende kazu violénsia bazeia ba jéneru no violénsia hasoru labarik no foin-sa'e sira. Liuhusi enkontru Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé kria liña solidária atu atende kazu violénsia bazeia ba jéneru no violénsia hasoru labarik no foin-sa'e sira. Liña solidária maka servisu gratuitu no konfidensiál ne'ebé disponivel oras 24 nia laran, ne'ebé dezeña atu fornese kanál resposta imediata ba situasaun violénsia, hodi garante vítima sira asesu ba apoiu psikolójiku, sosiál, legál no institusionál. Liña ne'e para atendimentu ba ita-nia vítimas violénsia doméstika, ita-nia feto sira, ita-nia labarik sira, ne'ebé wainhira hasoru violénsia, em vez de halai, bele dere de'it. Bele foti de'it telefone, buti 116, ne'e pedidu ne'e mai kedas iha MSC. Iha MSC sei iha ita-nia ofisiál protesaun labarik, ou ita-nia ofisiál ne'ebé servisu hamutuk ba gender based violence, mak sei hatán. I sira sei simu formasaun ho didi'ak, tanba ne'e muito sensivel, asuntu muito sensivel, i sira sei hatán kona-ba ida-ne'e. Mekanizmu foun ne'e sei jere husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no sei servisu hamutuk ho ministérius, autoridades munisípiu sira, no parseirus dezenvolvimentu balun, ho objetivu atu hametin protesaun ba vítima no koordenasaun entre servisu emerjénsia, seguransa, saúde no justisa. Númeru úniku 116 sei asesivel husi kualkér rede nasionál telekomunikasaun nian, ne'ebé permite enkamiñamentu lalais kazu sira ho risku ameasa ne'ebé atu akontese. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.